iti ayan da simang tatang. Wow. Ano taramidam ijay ka busy ni si mga agkampanya? Agpartida ka no iti baboy ket imbitado ak tatang. Anya? Wan, ni simang mismo tinag-text kanyak tatang. Aya. No kaya yu aka agpalas kayo matamapan tayo. Asanad? Sige lang yung timapan, anak ko. Ngame, ni Bruno ti ibutos ko inton umay nga eleksyon. Bayam, mangisupot ak iti para kada kayo. Ay saanan, nakababay. Nuagparti man ni si Ma, para mo't agad ang iti mapandungag iti plataforma na asaan apang take out si kamay. Si kamati masabat ko dito'y dalan, Auntie Juana. Sa dino ay ti papanamante. Ay, mapanak di tayan da simang. Agpartida kano iti baboy ita. Ha? Kasta ka di, Auntie? Ay, wanri ka kanakan. No kayat mo akit, mapanta. Ay, saan ang mabalin, Auntie Juana? Ay, nawaw. Apay ngay asaan ket all are invited. Ako na namay. Ni Bruno nga minti manok mi iti kinakapitan dito'y barangay tayo, Auntie Juana. Ay, kasta. Iso nga, urayan mi ni Bruno ti agparti. Tay jay mati papanan mi, Auntie. Ay, sayang mat. Sapay talo ka no ababoy ti maparte. Ang mga no adapay agiwaras iti kwarta. Sayang mat. Ay, pasensya na, Auntie. Ngam, saan mi nga ipapabayad ti botos mi? Nasaya at mata nakaumay ka, Juana. Ay, syempre asimang. Inyayat iyo nga rod, di umayak. Ay, una. Ikampanya na to akadagiti karubam. Ay, sus, awan parikot may papan iti dayta simang. Siya kunti makaamaw. Ay, nawaw. Agyaman aklaunay Juana. Kunakun kat, mapagtalkan ka talaga. Ay, nasikod mo't ngami. Mangalakan to nga rod iti tarpulin kan flyers. Ta iwaras mo kadagiti karubam. Di ka madanagan. No mga bakak, imbitado ka manan iti blue ko. Ay, nawaw. Kasta ka ti kayat ko kan kasimang. Ala, si kamatan ti makaamo nga agpila iti kanam. Naladaw kanto mat ngamin. Saan mo pa yan anang ti plataporma? Angam sana bali. Ikan kalaangan iti flyers tapno adda ti basaam. Ado matitarpulin kin flyers nganyawid mo. Wana anak ka. Ay, iwaras ko kano kadagiti kaaruba tayo, tatang. Ano kasta? Ni Simang ti ikampanyam para kapitan di ti barangay tayo, anak ka. Hey, sa anak pa'y asigurado, tatang. Depende, ah. Anya? Inawat mo lagi ti flyers nga intid na. Sa ita, saan gayam nga isto? Ti kampanyam. Kasta talaga, tatang. Ikay, anyay ka no, ti plataforma ni Simang no bilang man tamangabak ta kapitan dito barangay tayo. Diyak mo, tatang. Mangmangan damot ni di simang putak. Dato'y ti flyers. Basaan nyo langan. Anya? Mapana ko ni ti silid ko. Kaya't ko ti agin na, tatang. Anya ti imay mo ibagari ka apaw? Ay, imayak tao may ko ibaga ngagparti ni Bruno into no maya Sabado. Ada ka numat lang maangay a short program, lolo. Sa dino ka no ngay? Ejay balay da ka no, lolo. Agparti ka numat lang iti baboy. Iso nga, ejay tayon amangan no kwa. Ay kaya nasaya, bangarod ano kasta? Kat, makaumay ka ka di, lolo? Wait, umalak. Taplo malawlawag anak mo karagiti plataforma ti ibutos ko intol umay nga eleksyaw. Nabasa ti surat iti flyers ngayon waras da. Sa balilat tama nga men no ipalawag na. Iti kasta, mawatan tayo, Mike. Husto kayo, lolo. Nasaysayata talaga numapan kay agdengag tapno maawatan nyo. Onya, dagasun kay itong arod inton Sabado tagkukuyog tayo amapan.
Oh, anya ti may imbaga ti apo ko yo, tatang. Agparty ka no ni Bruno into no may Sabadaw. Aya? Wey, kit, adda ka no pa iti maangay a short program. Ay nawaw. Adda nga ta iwaras da kwarta, tatang. Dahil tati santa sigurado anak ko. Aguray ka. Planom ka di manan, timma pa. Ah. Ay, makitan to, tatang. Awa makiditi da guys, no mapang ka. Amangan no makita da ka dagiti supporters ni si Mang. Ni tatang mat. Anya ko mangay no makita dak. Mapanak lang mat agdengag, tatang. Saan mat aga po ta mapanak kat ni Brunon ti manok ko? Oh, anya ti aramidam dito'y balay si Mang? Umay ako kumasalod-sodan no naiwaras mo matlaang dagiti players nga indad ko kayong kawana. Ay nawaw, nalpasan si Mang. Nasaya at mat nga ron no kasta. Ikan tumanan iti iwaras mo. Ah, Di ka madanagan, tatangdanan ka. Awatam dato'y asubre. Hindi. Kwarta matilinawon ti sobre. Daytan titangdan mo. Isu apang asim tay kampanya nak. Iwaras mo dagiti players, tapno sigurado ti pangabak ko. Oo, sige. Ayun gayam, ada pa iti itir ko kuin bonus. Bonus? Bonus mo para iti suportang kanya. Ay nawaw, agyaman naklaunay si Mang. Siguradon ti panangabak mo no kastoy lang. Awan mo't siguro ang tinalipatak. Inalak dagiti nasken nga itugot ko. Oh, tatang, agrub-rubot kay ka din? Wag, agrubot kami, nuwana anak ko. Ito pa nga, uray dari ka itiruan. Agan-anad kayo matijay, tatang. Agyaman nak. Sigurado ka kaday, adi mo kayat ti sumuraw. Saan ang mabalin ang madlaw ni tatang akayat ko matimapan? Hey, di ka mo tinsubong batuana. Ah, ay ko, tatang. Saan ko ma? Ang makita damdaman no gumagatak. Sige, sumarunukan tulaan no gumagit ka. Ay lolo, mabayag kayo kadipay. Paumayin na po! Nangagbrada. Agrubot kami, anak ko. Sige lang, tatang. Agan-anad kayo. Lolo, ni Auntie Juana man di sumungad. Hindi. Ay, wagag pa lang. Ay, nawaw. Kunak ano sa aring uman. Isumat di ko na kanyak ide, lolo. Gambay ah. Tao may kumot agdengag iti plataforma ni Bruno. Wan matkit di ah. Amangan no, agbaliw pa iti ka panunutan na, lolo. Ay na, naladawak samat unay yung tatang. Saan ba't? Karugrugi lang ti programa. Kat, nagmerienda kayo ka din? Na, kasangsang po mo pa lang, merinda mo tanti ipagpagam. Nalpas mo ti program. Mabalin mo sigurong tagawin. Ay, umuna kayo lang, tatang. Sigangan, kuha na. Ay, sumarunuak tulad ta. At ka di pa iti aramidaw. Adalaan kayat ko ang makasarita, tatang. Sana bali, ta sumarunuak matladagos. Asino ti kasarita ba ya? Ay na, di yun salud-sudan no asino, tatang. Ibagak to kada kayo ijabalay. Ala ka Rob. Umuna kaming agawin. Sumarunukan tulatan. Mabalin ka di ang makasarita ka, Bruno. May papanindaan niya. Juana, my friend. Kabayatan ti pa nagdengeg ko, kat nalawlawagan ti panunot ko, may papan iti platapormam. Mayat dagiti platapormam para iti barangay tayo. Kat no kayat mo, ikampanya ka kadagiti karuba me. Mabalin ka di? Wan! Mangtad ka lang iti flyer, kan tarpulin, tasya kung ti makaamo amang niwaras. Wen man nga rod, Juana. Tulungan nak. Iti kasta.
Ket sigurado ti panangabak tayo. Ay, wan! Sika ti suportarak inton umay nga eleksyon, Bruno. Ay nawaw, agyaman aklaw na Juana. Bayam, ikan kay ti kwartam. Sumur ka kanya. Taited kumitlaang ti flyers ngay waras mo. Nay, flyer kintarpulin mo ni Bruno na tainyawid mo, Juana na ka. Wan, paison ti kampanyak tatang. Anya, nagkari ka kin si Mang. Sa ita, tulungan pa ni Bruno ang mismo akalaban na. Awan mat siguro dakas na tatang. Sa nabalit agbaybayad damat adwa kanyak. Narigat ti kasta anak ko. Asino nga kadakwada ti suportaram inton umay nga eleksyon? Asino kadakwada ti ibutos mo? Ay nawaw tatang. Tulungak laang idangag kampanya. No may papan iti butos-butos aday ta. Sa anak kong agbutos, ta sa anak mo't arehistrado. Ay ngagpaso niya. San ka pa yung magayam ang registrado? Isu amabalin at tulungak idaadwa tatang. Iti kasta nga aramida mo anak ko. Ang mga numaulaw dagiti butante. Agasim nga data. Ikam-kampanyam da si Mangkin Bruno. Isuda mo ti agkalaban iti kinakapitan dito lugar tayo. Oh, anya tar aramidem dito banay si Mang. Inmayak, gaputa dati nadamag ko ang maipapankin ka, Bruno. Ay nawaw, anya man dito na damag mo. Nadamag ko nga ikam-kampanya nakakano ni Juana. Ket, anya ti dakes na no ikampanya na. Dakes ka di, no siyak ti kahit na asuportaran. Ket siyak ti ibotos na inton umay nga eleksyon. Una yan, taagawam lang nga aminan. Syaktiin mo na kin Juana. Syaktiin mo na ang nagpatulong kin Juana. Kinapudno na, adamat lang ti flyers nga intet ko kin Juana. Nga iso ti warwaras na kadagiti karubana. Excuse me, ni Juana ti masidagan niya. Iso mismo tinangibaga akayat nak nga ikampanya. Iso nga inikak iti kwarta ken flyers nga waras na. Dinak ul budan, taamok dagita nga style mo, Bruno. No di ka mamati. Iso laangan di ka saritam. Dak kayat ti apa no mabalin laang. Sa maysa, busy ak iti kampanya. Awan ti oras ko ang makiapakan ka. Ay na wow! Amom ka din, no ada ni Antim Ahwa na iti balay dari ka. Apay ka di amti si Mang? Nadamag ko nga men, ani Bruno ti supurtaran na. Kan iso kano pa iti ibutos na inton umay nga eleksyon. Anya? Ala, asino din nakadamagam iti daytanti? Ni Bruno mismo, tinangibaga kanya. Ay na anti, awan ti butos amanamnamayo ken ni Auntie Juana. Apay kung mga awan kat imbaga na asyak ti ibutos na. Inulbudan na kayo lang ni Auntie Juana. Saan mat arehistrado abutante ni Auntie Juana ket? Aniya? Adal ni si Mang iti ruar-ruana anak ko. Makaung-ungat. Apay ka no? Diyan ka mo. Di na mo imbaga no abay. Pimanaw ka din. Ibagayo kumaanga awanak dito'y balay. Saan ka no apo manaw? Aging saan kayo ang makapagsalita? Ay nyaman nga tanti masapul day tatao ay. Rumar ka kay Deng. Sakbay pa'y nga giskandalaw. Imbis nga damalpas at trabaho. Awanan tamanaktak mat nga ron. Ulbot ka, Juana? Anyat kaya't mo asawan si Mang. Ay na wow, agin di amo ka pa'y lamat. Ti kunam ka di kanya, katjak amo ti inaramid mo. Ay saan ka maawatan si Mang? Ti kunam ka di katjak amo anapan kay ti Ayanda Bruno idi Sabado. Inkarim kano katkin kwa na nga iso ti ibutos mo. Saan ka di nagkari kamat kanya kasyak ti ibutos mo? Ay, huston, di kay kadi agapa. Ngamin, sa anak matlaang arehistrado. Aniya? No kasta, pudno gayam ti na ibagate ka anakam.
Dayta tipudno si Mang. Agyaman kayo pa'y kitdi paikampanya kayo pa'y laeng adwa. Uray no sa anak rehistrado nga agbutos. Hay, diya kaya te kasta. Isublim amin dagiti kwarta nga enter kukuin ka. Amok matkat. Di mo matlang inwaras dagiti flyers nga enter kukuin ka. Ay, di ka kumamot kasta si Mang. Ay gastos kun ti kwarta nga inted mo kanyak. Awan ti bibiyang ko. Basta isublim amin ti kwarta analam kanyak. Saan asyak ti padpadasam kunak na eh. Bruno, Apa kasla naklat ka nakakita kanya kuana? ay umunag ka Sanan. Adala ang tikat kung ay bagakain ka. Anya kay dayta. Pudno ka di. Tindanon ni si Mang kanya. Saan ka magayam rehistrado? Ngam nagkari ka kanyak asyak ti motos mo. Agraman na kiti flyers nga indid ko ken ka. Di mo matgayam inwaras. Ay, palawagak Bruno. Awanan tirumbang nga ipalawang mo. Nalawagan ti amin kanya. Katigayat ko. Isublim ti kwarta anaalam kanya. Agraman na kiti flyers. Sayang, no di mo iwaras. Ay, sa dinong ay Awanan tato pesa, oh! Isublim! Noon niya tirumbang nga isublim! Liklikam ti agaramid iti dakes. Tati dakes nga aramid, kat dakes met ti ibunga na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite.